objetos que me hicieron amar la noche son una carpa, una fogata y una linterna. La carpa porque está uno en la intemperie, un contacto mucho más cercano con la naturaleza, está fuera uno de ese calor del hogar, de esa protección que ofrece el hogar, y está uno como a la deriva en donde uno tiene que sobrevivir por sí mismo. La fogata por el calor que genera, la magia del fuego, cómo lo envuelve a uno, lo hace meditar, y la linterna que lo salva a uno en esos momentos de oscuridad y con la cual se puede jugar y hacer varias actividades y que por experiencia propia fueron bastante divertidas en momentos de acampar con amigos y de disfrutar de la naturaleza y de disfrutar de esos espacios que no tiene uno en la ciudad.